Txawm peb yog tus ntseeg Vajtswv thiab peb tsis yog tus ntseeg Vajtswv, los yog peb txawj sib hlub, yus ob niam txiv txawj sib hlub, koom siab koom ntsws, nrog rau yus tej me tub me nyuam muaj txoj kev sib hlub, mas peb lub neej yeej nyob kaj siab nrig dua li khub niam txiv uas tsis txawj sib hlub. Khub niam txiv twg yog tsis txawj sib hlub, mas txawm muaj nyiaj muaj txiaj, txawm yog neeg txawj neeg ntse, los nyob qhuav qhawv thiab nyob tsis kaj siab li, zoo li ua tsov ua rog txhua hnub txhua hmo nrog yus tus txij nkawm xwb. Mas yog li thiaj tseem ceeb hais tias yog peb twb sib yuav tau lawm, ces cia peb nrhiav txoj kev sib hlub, nrhiav txoj kev los mus koom ib lub siab ib lub ntsws, koom ib lub cev tiag tiag li, es kom txoj kev sib hlub no tsuas muaj tawg paj thiab txi txiv xwb, tsis yog hais tias yuav los mus rhuav ua rau yus ntxhov siab, tab sis mas yuav rub yus ob niam txiv los mus koom tau ib lub siab ib lub ntsws es ua dab tsi, ua los ntawm txoj kev hlub, es neb txoj kev hlub tawg paj txi txiv, ib xyoo twg mas zoo tshaj li xyoo dhau lawm, xyoo tshiab tuaj mas zoo tshaj li xyoo dhau lawm xwb, es kom zoo li tsob paj uas tawg tuaj mas ci nplam rau tib neeg pom. Mas yog li peb thiaj li yuav rov qab los mus focus rau lub neej txij nkawm dua. Yog li hnub no kuv xav coj peb los mus saib txog tsib yam uas ua rau peb lub neej txij nkawm puas tsuaj lossis rub tsis tau peb los nyob ua ke koom siab koom ntsws no na. Ces yog li hnub no peb yuav saib me ntsis txog five threats lossis tsib yam uas yuav los mus tawm tsam peb txoj kev sib hlub. Yog peb paub li no no ces peb thiaj li paub ceev faj. Mas nyob rau lub neej txij nkawm kom nej nco qab ntsoov hais tias yog ob tug los mus koom ua ib tug lawm. Tus niam thiab tus txiv, nyias yog nyias tib neeg tiag tiag li, nyias muaj nyias ib lub siab ib lub ntsws, ib txoj kev xav ib txoj kev to taub, tab sis hnub los mus sib sau ua txij ua nkawm ces ob tug no los mus koom ua ib tug lawm. Mas nws tseem ceeb heev hais tias peb yuav tsum maintain lossis siv zog tiag kom peb koom tau ua ib lub siab ib lub ntsws, koom tau ib lub cev tiag tiag li. Qhov no yog qhov yuav rub nej txoj kev sib hlub los mus nyob ua ke, es tsis muaj leej twg yuav muab neb sib cais tau, muab neb sib faib tau, tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus faib tau neb lossis muab neb sib cais. Yog neb siv zog nqis tes ua rub neb txoj kev sib hlub los mus koom tau ib lub siab ib lub ntsws. Qhov no yog ib qho tseem ceeb nyob rau lub neej txij nkawm. Mas yog li koj uas yog tus txiv lossis koj uas yog tus niam, neb ob leeg yuav tsum siv zog ib yam nkaus uas los mus nrhiav txoj kev hlub rub neb lub siab lub ntsws los mus koom ua ke tiag tiag. Qhov no thiaj yuav rub tau neb nyob ua ke mus txog hnub tag sim neej rau hauv lub ntiaj teb no. Yog vim li cas thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug mas ntshaw txoj kev hlub yom, mas yus txoj kev ntshaw mas ntshaw txog qhov hais tias yuav mus nrhiav qab teb qaum teb, yuav mus nrhiav ib lub lav rau ib lub lav lossis ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws los yus yeej txaus siab hlo mus nrhiav li. Vim yus muaj ib txoj kev xav, ib txoj kev to taub, ib txoj kev ntshaw hais tias yog yus tau ib tug los hlub mas ntshe yus lub neej yuav nyob kaj siab nrig thiaj li puv npo yus lub neej na yom. Zoo li yus nyob ib leeg mas zoo li ib sab lossis yus half of you na, lus Meskas tias ib nrab ntawm yus na, zoo li tu lawm lossis tsis puv txaus no los mas. Es koj yuav tsum mus nrhiav kom tau ib tug ntxiv los mus fill lossis ua koj puv npo ua ib tug neeg tiag tiag no los mas. Es yog li txawm tsis hais koj yog tus poj niam lossis koj yog tus txiv neej, thaum tseem tsis tau muaj ib tug hlub mas koj thiaj li nrhiav ciaj nrhiav tuag thiab nrhiav thoob lub ntiaj teb no kom tau ib tug los mus hlub. Mas yog li thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug peb ntshaw txoj kev hlub no, peb ntshaw txoj kev hlub no mas peb thiaj li nrhiav txhij nrhiav txhua kom tau ib tug. Mas nyob rau hauv peb txoj kev xav mas peb yeej xav hais tias tau nws los mas ntshe yuav tsis tso nws tseg ib zaug li. Tau nws los mas kuv yuav ua ciaj ua tuag hlub nws kom puv npo txoj kev hlub. Tau nws los mas ntshe kuv yuav tau ib qho los kuv yuav cev rau nws noj, kuv noj ib diav los kuv yuav cev ib diav rau nws noj, kuv noj ib lub txiv tsawb ib lub txiv xwb los kuv yuav cev rau nws noj, es wb ob leeg yuav noj ua ke. Mas ntshe wb txoj kev sib hlub mas yuav zoo li tej movie peb saib uas yuav kawm kaj siab thiab yuav puv npo txaus siab nrho mas ntshe lub neej sib yuav mas ntshe kawg zoo li ntawd li xwb. Mas vim peb xav tau li ntawd no ces peb thiaj li ntshaw, ces thaum peb ntshaw peb thiaj li nrhiav ua luaj li, nrhiav kom tau ib tug tiag tiag li. Tab sis mas yog vim li cas thaum peb yuav tau lawm, thaum twb ua txij ua nkawm los nyob ua ke lawm, yus ho tsis xav li ntawd lawm yom? Yus ho tsis xav hais tias kuv yuav tau ib qho los kuv yuav muab rau nws noj, es kuv noj ib lub txiv los kuv yuav cev rau nws noj, es kuv noj ib diav los kuv yuav cev ib diav rau nws noj. Ua cas thaum yus tseem ua hluas nkauj hluas nraug mas yus xav tau li ntawd, yus ntshaw li ntawd, tab sis ua cas thaum yuav tau los lawm, yus txoj niag kev xav ntawd ploj lawm na, yus txawm tsis xav li ntawd lawm, ces yus txawm tsis coj li ntawd lawm thiab na. Yus noj los yus noj yus lawm, yus tsis hais rau nws noj lawm. Noj ib lub txiv tsawb xwb los yus noj yus tag, yus yeej tsis cev rau nws noj, yus yeej tsis tias honey koj puas noj thiab os no. Twb tsis hais yus cev mus ntsaws nws qhov ncauj na yom. Yus noj yus rub txig tas lawm li xwb. Yus mus dab tsi, los nyuag lus kuv hlub koj xwb los twb tsis hais li lawm thiab na yog. Ces yog vim li ntawd txoj niag kev hlub thiaj li tsuag. Yog hais tias peb lam coj raws li peb xav thaum peb tseem yog ib tug hluas na yom, o mas ntshe xyov yus lub neej txij nkawm ntshe yuav zoo npaum li cas. Ntshe txoj kev sib hlub no ntshe yuav tsis plaub, ntshe tsuas muaj tawg paj txi txiv loj zuj zus ci ntsa iab li lub hnub ci tuaj xwb yom. Yog koj tseem xav, yog thaum neb sib yuav tau lawm na, es neb ob niam txiv tseem xav li thaum neb yog hluas nkauj hluas nraug na yom, hais tias kuv yuav hlub nws, kuv yuav hais lus zoo rau nws, kuv yuav ua siab ntev rau nws, kuv yuav tsis cem nws, tau dab tsi los kuv yuav pub nws noj. Mas ntshe yog neb sib yuav es neb pheej xav li no mas o, ntshe neb lub neej mas yuav tawg paj txi txiv. Tab sis mas peb cov ua txij ua nkawm mas peb paub hais tias thaum sib yuav tau mas tsis xav li ntawd lawm. Ces vim yus tsis xav li ntawd ces yus txawm tsis coj li ntawd lawm thiab yus tsis ua li ntawd lawm na. Ces yog li lub neej txij nkawm thiaj li puam tsuaj plam, muaj txoj kev sib chim sib tu siab sib ntxub, kuv cem koj koj cem kuv, kuv hais siab koj koj hais siab kuv, ces ua lub neej mas tsis yog puv npo txoj kev hlub uas cuag li tsov sib tog hauv vaj hauv tsev xwb no. No ces nws tseem ceeb hais tias yog li peb yuav tau tig los mus xav txog peb lub neej txij nkawm. Mas yog li muaj ib co force, lawv hais tias muaj ib co force, muaj ib tej yam na, ntau yam na, uas yuav los mus rhuav neb lub neej txij nkawm, rub neb kom tsis yog koom siab koom ntsws ua ke no. Yog muab piv lus piv txwv ces zoo li ib co cua daj cua dub tuaj uas yuav los mus ntsawj koj lub tsev no kom rub koj lub tsev no kom puas ntsoog tas mus no los mas. Cov force, cov natural, zoo li yog cov natural force uas ib yam li nej pom tornado na yom, thaum tornado tuaj mas cua hlob tuaj nplawm mas yog koj lub tsev ntawd tsis cog ruaj khov, koj tsis muaj cov foundation ruaj khov, cua nplawm mas ua nws ru tsev ya tag, lub tsev ntawd ya puas tsuaj tag li no na. Mas yog li tseem ceeb hais tias yog peb cov yog txij yog nkawm lawm, peb yuav tsum cog peb txoj kev sib hlub kom tob kom ruaj kom khov, es thaum cov forces no tuaj lossis cov cua daj cua dub no tuaj nplawm peb txoj kev sib hlub mas kom peb khov khwb kho tsis ya no li no. Lub tsev sib hlub uas yog neb ob niam txiv no mas cog kom tob kom ruaj mas thaum cua daj cua dub nplawm tuaj, txhais tau tias cua daj cua dub no mas thaum teeb meem tshwm sim tuaj mas neb khov khwb kho koom siab koom ntsws tiv kom dhau tej kev teeb meem ntawd no na, mas neb txoj kev sib hlub thiaj li yuav nyob ruaj khov thiab tsuas paub loj hlob zuj zus ntxiv xwb. Yog neb tsis cog tob cog ruaj neb txoj kev sib hlub los mus koom siab koom ntsws tiag tiag, ces thaum cua daj cua dub lossis teeb meem tshwm sim tuaj ces neb yuav rov sib cav sib ceg sib ntxub sib nrauj sib ntaus sib faib nyias mus nyias txoj hau kev. Nws yog li tseem ceeb hais tias yog li koj yuav tsum paub ceev faj, npaj txhij paub hais tias yam yuav los tawm tsam tshwm sim rau koj lub neej txoj kev sib hlub yog dab tsi, koj thiaj li paub kov kom yeej no. Mas yog li hnub no ces kuv coj peb saib, yog muaj sij hawm los peb saib kom tag, yog tsis muaj sij hawm no los peb mam li kawm ntxiv lwm lub as thiv. Yam thib ib uas ua rau peb txoj kev sib hlub puas tsuaj mas yog peb tsis txawj adjust lossis sib yoog los mus koom ib lub siab ib lub ntsws no na. Mas ua li pas tas kuv twb hais lawm, vim hais tias thaum peb nyuam qhuav los sib yuav no mas nyias los nyias ib lub ntuj los tiag tiag li. Nyias coj txawv nyias, nyias muaj nyias ib txoj kev ntshaw. No ces peb tsis txawj sib yoog no ces qhov tsis txawj sib yoog ntawd ua rau peb lub neej sib hlub puas tsuaj. Mas nyob rau hauv qhaub ib lossis hais tias qhov uas ua rau qhov difficult rau peb los mus adjust kom koom tau ib lub siab ib lub ntsws no na, mas nws muaj ob peb yam rau peb saib li no. Qhov thib ib no mas yog peb qhov culture lossis tiam peb nyob no. Peb nyob rau ib tiam uas nws tsis txhawb txoj kev sib hlub lawm. Mas nej yeej paub hais tias peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces yog lub teb chaws ywj siab ywj pheej, freedom rau koj ua ywj koj siab li. No ces koj xav hlub los xav nyob ua ke los nyob, koj tsis xav nyob ua ke lawm los koj yeej muaj cai sib nrauj tso tseg nyias mus nyias nrhiav dua tus tshiab li no na. No ces koj qhov niag culture, koj qhov niag society lossis tiam koj nyob no, koj lub teb chaws koj nyob no yeej yog lub niag teb chaws coj tus niag cooj pwm tus niag yam ntxwv zoo li ntawd no na. No ces nws tsis txhawb kom peb sib hlub, tab sis nws txhawb kom peb sib nrauj sib cais. Yog tias haum kuv siab es koj tseem ua tau yam haum kuv siab es kuv xav nrog koj nyob los wb sib yuav ib nyuag ntu. Tab sis thaum twg kuv rhuav koj, kuv ntxub koj lossis koj ua tau yam niag tsis ntxim kuv siab lawm ces kuv muab koj tso tseg mus nrhiav dua tus tshiab no los yeej tsis muaj ib txoj cai txwv qhov twg, yeej ok li, luag yeej free li, nyob ntawm koj siab xav, ywj koj siab, koj nyiam li cas ces ua li ntawd xwb no ces tuaj txog lub teb chaws no ces peb txawm cia li xyaum yoog tau li ntawd li thiab. Wb sib yuav ib ntus, yog koj coj tsis haum kuv, kuv coj tsis haum koj ces koj mus koj, kuv mus kuv, kuv mus nrhiav dua ib tug tshiab, koj mus nrhiav dua ib tug tshiab. Ces nyob nyob ib ntus ces yog tias sib haum los nyob ua ke, tsis sib haum los rov qab mus nrhiav dua tus tshiab no xwb. Ces nyob rau lub niag teb chaws no vim nws qhov culture, nws qhov niag, nws coj lub niag teb chaws coj tus niag cooj pwm zoo li ntawd no ces qhov no yog ib qho uas yuav rhuav peb txoj kev sib hlub thiab. Rau qhov hais tias nws yooj yim na, yooj yim rau peb sib nrauj, yooj yim rau peb nrhiav tus tshiab, tsis muaj leej twg txwv peb, tsis muaj leej twg hais peb, ces nyob ntawm yus siab xav xwb. Thaum xav yuav ces yuav, thaum tsis xav yuav lawm ces sib nrauj xwb no ces niag culture yuav los mus rhuav peb txoj kev sib hlub. Yog peb tsis tuav peb txoj kev hlub kom ruaj khov tiag, yog peb tsis cog kom tob, peb tsis nyob kom sib ze koom tau ib lub siab lub ntsws no ces ib nyuag, thaum yus ob niam txiv tsis sib haum xeeb es ib nyuag sib cav sib ceg lawm xwb los cia li yuav sib nrauj li, cia li yuav sib nrauj li rau qhov hais tias qhov niag no ua rau koj tsis nyiam ces koj txawm cia li tsis xav yuav nws ces yooj yim tso tseg, rau qhov mus nrhiav dua tus tshiab los yooj yim no na. Especially peb cov txiv neej Hmoob, koj xav mus Thaib teb Nplog teb, mus nrhiav tej hluas nkauj tseem hluas hluas los yeej tseem tau no ces yooj yim rau yus li no na. Tej zaum mas yus tseem txhob txwm ua kom niag poj niam chim thiab, yus muaj cai na, yus muaj ib qho excuse hais tias hais li ntawd los sis nws twb tsis txawj hlub yus ces mus nrhiav kiag tus tshiab. Ces ntau zaug mas yus tseem yog tus txhob txwm chiv teeb meem kom muaj es kom yus zoo, muab nws tso tseg mus nrhiav dua tus tshiab thiab no na. Yog vim hais tias peb nyob rau tiam niag zoo li no, no ces qhov no yog ib qho uas teeb meem yuav los tshwm sim rau peb txoj kev sib hlub. Yog peb tsis ceev faj ces peb tiam no lossis lub teb chaws no qhov culture txoj kev xav li no, nws actually yog tus yeeb ncuab yuav los rhuav neb lub neej txij nkawm ntag. Yog li thiaj tseem ceeb neb yuav tsum cog kom tob, tuav kom ruaj, no mas nyob ze ntawm Vajtswv, neb thiaj li yuav kov yeej rau qhov peb nyob rau culture zoo li ntawd. Qhov ntxiv mus uas peb adjust tsis tshua tau mas vim yog peb ib leeg los ib qho los peb muaj peb ib txoj kev ntshaw. Tej zaum koj yog ib tug ntseeg Vajtswv, koj ho yuav tau tus txij nkawm tsis ntseeg Vajtswv, neb muaj neb ib yam xas xas nas na yog. Koj ntseeg Vajtswv koj mus tshawj, nws tsis ntseeg Vajtswv nws ho coj dab qhua. Ub, lub neej no mas nyuaj kawg nkaus li na, yog muaj nyias ib yam xas xas nas na yog. Tej zaum neb ho txoj kev ua laj ua kam lauj, ib tug ua nruab hnub ib tug ua tsaus ntuj lauj, es nrhiav kom tau noj tau haus yug lub cuab lub yig. Ub, li no ces yuav ua li cas? Kuv los tsis pom koj, koj los tsis pom kuv, kuv tsis nrog koj tham, koj tsis nrog kuv tham, cuag li wb yeej tsis nyob ua ke li na yog. Kuv los txog ntua lawm koj mus lawm, koj los txog ntua kuv twb ho mus lawm, no ces tsis sib pom li ces ntau khub niam txiv sib nrauj vim yog txoj kev ua laj ua kam li no, lossis ua overtime, lossis tseem ua ob txoj hauj lwm thiab. No ces tej yam li no los mus rhuav peb lub neej txij nkawm li thiab na yog. Tej zaum nyiaj txiag, nyiaj txiag hais tsis sib haum li. Kuv muaj kuv ib tug bank account, koj ho muaj koj ib tug bank account, tsis hais tias khwv tau coj los mus tso rau hauv ib lub ib pob es yuav siv ces wb mam li siv ua ke ho. Nyias muaj nyias account ces, yog kuv nyiaj, yog koj nyiaj ces thaum no los mus sib khib txog nyiaj txiag thiab yog. No yog kuv li lawm koj tsis txhob siv lawm, no yog koj li thiab no yog. Ces yog kuv li yog koj li no ces tsis ntev ces neb yeej kawg sib tawg xwb. Khub niam txiv twg es nyias muaj nyias ib pob nyiaj ces yeej teeb meem tshwm sim tuaj xwb, rau qhov hais tias yus yuav los mus khib txog tej nyiaj txiag no lawm na yog. Yus los mus khib txog tej nyiaj txiag no lawm, koj tsis pab theem nqi vaj nqi tsev, koj muaj koj ib qho account, ua cas kuv ho theem ntau dua koj theem thiab no ces, ua yog thaum no ces tej no los mus ua teeb meem ua kev sib khib rau hauv yus ob niam txiv lub neej ces Tsis yog hais tias yus yuav sib hlub tab sis mas los mus sib khib ces los mus sib ntxub ces los mus sib cav sib ceg ces ua cas kawg sib nrauj xwb, nyias muaj nyias bank account na, nyias muaj nyias xwb. Ces yus tsis los mus daws tej nyuag teeb meem no ces cav ua rau yus kaj siab ho yuav los pheej yuav los mus hais txog nyiaj txiag xwb mas ua yus mob hlwb ua ntau ces tsis xav sib yuav tsis xav nyob ua ke. Ces ntau zaug yog nyiaj txiag thiab. Ntau zaug mas yog family history thiab. Family history no mas koj keeb kwm, koj niam, koj cov kwv tij lossis koj cov neej tsa na yom, nyias muaj nyias ib qho family, tej zaum kwv tij lossis tej zaum neej tsa ua rau yus ob niam txiv tsis sib haum xeeb li thiab no, niam tais yawm txiv lossis niam pog txiv yawg ua rau yus tsis sib haum xeeb li thiab, rau qhov hais tias nyias los nyias ib cag los nyias coj nyias ib yam nyias nyiam ib yam ces kuv los ua nyab ces tsis haum li thiab lauj, yog kuv ho los ua vauv los tsis haum niam tais yawm txiv lawv li thiab lauj no ces tej zaum lawv tseem hais txwv poj niam li thiab lauj no ces ua yus tej teeb meem no mas tshwm sim puav leej los mus tawm tsam yus ob niam txiv txoj kev sib hlub li na. Mas yog li neb thiaj li yuav tsum tau ceev faj txog tej yam li no, tsis hais nyiaj txiag, tsis hais xas xas nas, tsis hais kwv tij lossis neej tsa li, yuav tau ceev faj txog tej no hais tias yuav muaj tej yam li no tshwm sim thaum neb los koom ua ke lawm na. Mas yog li neb yuav tsum paub tiv thaiv, tus txiv los paub tiv thaiv yus tus poj niam, yus tus poj niam los yuav tsum paub tiv thaiv yus tus txiv es koom ib lub siab lub ntsws tiag tiag li hais tias hais txog kwv tij neej tsa wb yuav deal lossis wb yuav raws tej teeb meem li cas yog thaum muaj tshwm sim tuaj. Hais txog nyiaj txiag wb yuav ua li cas kom wb txhob muaj txoj kev sib khib txog nyiaj txiag, es koj nyiam siv los kom tau siv, kuv ho nyiam siv los kom tau siv, tiam sis wb ho yuav txuag kom wb ho tsis txhob yog neeg pluag tiam sis ho yog neeg muaj thiab. Yuav tau los mus tham txog tej no, yuav tau los mus tham txog yog neb ib leeg ho ntseeg ib yam lawm no los yuav tau los mus tham txog hais tias wb txoj kev ntseeg yuav ua li cas, koj ho coj li no kuv ho coj li no, es yog li yuav ua li cas kom wb nyob tau ua ke, wb muaj txoj kev sib hlub, wb sib yoog tau no los mas. Ho kev ua laj ua kam los yuav tau los mus sib tham txog, wb yeej yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj tiam sis mas yog txoj hauj lwm no yuav los mus faib wb no ces txhob ua no na. Yus yuav tsum paub li ntawd, yog hais tias txoj hauj lwm no yuav los mus cais wb txoj kev sib hlub no ces tsis txhob ua txoj hauj lwm ntawd, nrhiav dua txoj tshiab kom ob leeg mus ua hauj lwm ob leeg rov qab los txog tsev es muaj sij hawm sib tham sib ntsib, sib koom ua ke, koom ib lub siab ib lub ntsws sib tham es kom muaj txoj kev sib hlub. Ho yog kuv mus ua kuv, kuv los txog koj ho mus lawm no ces tsis sib pom tsis sib paub ces ua cas? Tsis ntev ces koj mus ntsib ib tug tom hauj lwm, kuv mus ntsib ib tug tom hauj lwm ces nyias mus nyias li lawm xwb no na. Ces yus yuav tsum ceev faj hais tias yog tej yam no yog tej yam yuav rhuav neb txoj kev sib hlub no mas yuav tsum paub hais tias yog hauj lwm los txhob ua, nrhiav dua txoj tshiab, yog nyiaj txiag los yuav kho kom haum, txawm yog kwv tij neej tsa los yus yuav tau sib kho kom haum es thiaj li tsis muaj teeb meem no. Qhov ntxiv mus, sometimes yus tej nyuag past relationship na, yog past relationship no mas txhais tau hais tias tej nyuag hluas nkauj hluas nraug qub na, yog peb ib txhia niam txiv mas sib cav sib ceg mas vim yog tej nyuag hluas nkauj hluas nraug qub thaum ub xwb, yog tseem sib khib txog tej nyuag hluas nkauj hluas nraug qub puag thaum ub na. Ib txhia niam txiv es twb 50 60 xyoo lawm tseem rov qab los mus sib cav sib ceg sib ntaus txog tej nyuag hluas nkauj hluas nraug qub puag thaum tseem yog hluas uas tseem yog 17 18 xyoo es yus tseem yog hluas nkauj hluas nraug ntawd na yom. Mob hlwb luaj li ua cas yuav mus muab tej yam no rov qab los mus hais rau hauv yus lub neej txij nkawm, yus twb sib yuav tau 20 peb plaub caug xyoo es tseem yuav los mus sib tawm tsam sib dob plaub hau txog tej nyuag hluas nkauj hluas nraug qub puag thaum ub na yom. Mas yog li tej nyuag past relationship ntawd ces yuav dhau lawm tas lawm tsis muaj dab tsi lawm, tsis txhob xam khib txog yav dhau los lawm thiab tsis txhob hais txog lawm no. Hais txog ces yeej khib ces tsis txhob hais txog lawm. Pretend li hais tias yeej tsis tau muaj dua hluas nkauj hluas nraug qub li no xwb los mas, los yog tias yus yuav tsum ua lub siab loj thiab, yeah, thaum yus hluas ces yeej li ntawd mas, kuv los yeej muaj hluas nkauj, koj los yeej muaj hluas nraug ces it's okay, hnub no wb los sib sau tau lawm ces hnub no yog wb lawm xwb tsis yog leej twg ntxiv lawm na. Wb qhov focus ces yog wb lawm xwb, tsis sib haum xeeb los wb yuav kho kom zoo, tsis txhob piv hais tias thaum kuv lam yuav tau tus thaud mas yog lam yog kuv tus hluas nkauj qub es txhob yuav koj mas ntshe kuv lub neej yuav zoo, lam yog cas kuv tsis yuav tus hluas nraug no es kuv yuav lam mus yuav tau koj lawm lauj, yuam kev lawm. Yog koj muab tej yam lossis neb muab tej yam li no los hais ces kawg teeb meem tshwm tuaj rau hauv neb lub neej txij nkawm xwb. Ces yog li txhob muab tej nyuag qub hluas nkauj hluas nraug coj los mus tham. Yog yuav tham no los yuav tsum yog neb ob leeg puav leej siab loj siab dav es hais tau tsis muaj qhov kev uas khib no na, mas thiaj li mam li tham xwb, tsis yog li no ces don't even bring it up, tsis txhob hais li. Pretend li hais tias yeej tsis muaj, tsuas muaj koj yog tus thib ib kuv tham, ho kuv los yog tus thib ib koj tham xwb no ces tsis muaj teeb meem dab tsi. Tsis txhob muab piv txog tus ub tus no, piv txog tus hluas nkauj qub, tus hluas nkauj yav thaum ub li ub li no es thiaj li tsis muaj txoj kev sib khib, ces thiaj li tsis muaj teeb meem nyob rau hauv nej lub cuab lub yig. Ces nco qab ntsoov na, tej yam li no yog tej yam tseem ceeb, nco qab ntsoov tej yam no yog tej yam uas zoo li tus yeeb ncuab, uas Vaj Lug Kub hais tias zoo li tus tsov ntxhuav uas yuav los mus muab neb dua ntag na. Tej yam no yog tej yam teeb meem uas tos ntsoov yuav los mus tawm tsam nej lub neej txij nkawm xwb. No ces tsis txhob cia tej yam no tshwm sim rau hauv neb lub neej txij nkawm, kom to taub hais tias tej yam no yuav tsum ua zoo tham ua zoo daws kom dhau, es txhob cia tej yam no los mus ua kev kub ntxhov nyob rau hauv neb lub cuab lub yig yuav los mus sib hais sib cav sib ceg no na. Nco qab ntsoov li neb qhov background, tej value, vocation, religion, tej nyiaj txiag, niam tais yawm txiv, niam pog txiv yawg, neb tej qub hluas nkauj hluas nraug, tej yam no yuav ua rau neb muaj teeb meem. Qhov thiab ib qho ntxiv yog painful experience. Painful experience no mas yog tej zaum neb twb muaj me tub me nyuam, neb tus tub cia li tag sim neej lawm, lossis neb tus ntxhais tag sim neej lawm. Tej yam li no mas nws ua kev kub ntxhov los mus rau neb lub neej. Tej zaum mas koj tseem blame koj tus poj niam hais tias vim yog poj niam tsis saib zoo es tus tub no thiaj tuag lawm, lossis vim yog tus txiv no tsis saib zoo es tus tub no thiaj tuag lawm. Ces neb tseem muab tej no los mus sib hais thiab ces haj yam ua rau neb txoj kev hlub txias thiab tsuag thiab txav deb ua rau qhov neb tsis xav los nyob ua ke li lawm. Mas ntau khub niam txiv sib nrauj sib cais vim yog tej yam li no tshwm sim hauv lub neej. Painful experience, yam ua rau koj mob mob siab heev li na. Es tseem tsis yog hais tias los mus sib koom siab nyiaj kom dhau, sib tiv kom dhau, ho tseem los mus sib cav sib liam, ces thaum kawg ua rau neb tsis xav nyob ua ke, xav sib nrauj. Ces ntau khub niam txiv yeej sib nrauj vim yog tej yam li no li xwb os. No ces tej yam no tshwm sim tuaj ces yus yuav tau ceev faj kov kom yeej tej yam no, tiv kom dhau tej yam no, thiab ua zoo zaum los mus sib tham hais tias yuav txhawb li cas kom wb nyiaj dhau tej kev, tej teeb meem uas tshwm sim tuaj no, neb thiaj li yuav kov yeej no na. Mas ceev faj ntsoov. Peb mloog ib zaj nkauj es so me ntsis tso, es peb mam rov qab los kawm ntxiv, rau qhov tseem muaj ntau yam peb yuav kawm ntxiv. Koj yog kuv lub hnub, koj yog kuv lub hlis, koj yog txhua yam rau kuv ib txhis, koj yog cov neeg tshiab, yog kuv lub siab thiaj tau lub neej tshiab. Qhov ntxiv mus uas peb yuav kawm txog lub neej txij nkawm sib hlub lossis yam uas yuav los mus ua teeb meem rau peb lub neej txij nkawm, yog qhov hais tias peb cog peb txoj kev sib hlub vim yog qhov feelings uas peb muaj rau tus tod no na. Mas nws txhais li no, thaum peb tseem ua hluas nkauj hluas nraug mas koj muaj strong feelings lossis koj muaj qhov uas lo lus hais tias peb siv lo lus hlub no, tiam sis mas xyov nws puas yog hlub no, yog koj ntshaw nws na thaum ntawd na yog. Qhov feelings qhov ntshaw ntawd mas koj xav hais tias, o, yog tau nws mas ntshe lub neej txij nkawm mas yuav zoo xwb xwb li no na yog. Mas koj ntshaw ntshaw nws, koj nco nco nws, pw los nco ho, noj mov los nco ho, nyob los nco ho, ua dab tsi los pheej nco nco nws na. Qhov strong feeling ntawd mas thaum koj tseem muaj qhov feelings uas loj loj ntawd rau tus ntawd mas koj yeej xav hais tias yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav rhuav tau nej lub neej txij nkawm li no yog. Tab sis thaum sib yuav tau mas hloov lawm no na, qhov no qhov qhia na. Ces yog hais tias thaum neb yuav los sib yuav neb base neb txoj kev hlub raws li neb qhov feelings ntawd xwb na, raws li neb txoj kev uas hlub uas neb xav hais tias yog ntawd xwb na, no ces thaum neb los sib yuav ces qhov niag feeling ntawd ploj lawm na yog. Mas kuv pheej piav li no hais tias thaum tseem ua hluas nkauj hluas nraug mas koj zoo li uas koj ya puag saum ib nta ntuj xwb na, zoo li tus noog uas ya puag saum ib nta ntuj xwb. Koj mas ua dab tsi los yeej ua tau txhua tsav txhua yam pub rau nws li na. Rau qhov koj ntshaw nws, nco nws, hlub nws mas koj mas nco nco nws mas ua hais yuav tsav tsheb no ti puag Oregon kom pom nws ib pliag xwb los koj yeej txaus siab tsav tsheb ib hmos no ti nkaus Oregon kom mus pom nws ib chim, es tag kis xwb tsav tsheb ib hnub rov qab los tsev li los koj yeej txaus siab li na. Mas yog tias thaum neb yuav sib yuav es neb base neb txoj kev txij nkawm kom muaj qhov niag feeling ntawd xwb no na, ces thaum neb sib yuav tau ib nyuag xyoo xwb ces txoj qhov niag feeling ntawd ploj li lawm os. Qhov niag uas ntshaw ntawd ploj li lawm na, qhov niag nco nco ntawd ploj li lawm os. Qhov niag feeling uas zoo li thaum koj tseem ua hluas nkauj hluas nraug uas nws muaj ceem ntawd mas cas thaum sib yuav tau ces cia li pawv zoo li cia li ploj yaj li lawm na, tsis muaj feeling li lawm na. No ces yog koj base hais tias koj yuav tsum muaj qhov feeling ntawd tas zog xwb no ces koj los mus yuav nws tau ib xyoos ob xyoos xwb ces qhov niag ntawd ploj lawm lauj. Qhov niag ntawd ploj lawm ces koj txawm xav tias ntshe koj tsis hlub nws los sis nws tsis hlub koj, zoo li tsis muaj qhov niag hlub ntawd lawm na. Qhov nyuag feeling uas ua rau yus cuag li yus yog tus noog ya saum ib nta ntuj na yog pawv lawm na. Ces yog tias neb base lossis yog neb los mus sib yuav vim yog qhov nyuag feeling ntawd xwb no ces thaum qhov nyuag feeling ntawd ploj lawm na, qhov niag hlub uas haib haib ntawd ploj lawm ces koj xav hais tias ntshe tsis yuav tau tus yuam kev lawm na. Koj txawm xav tias, o, ntshe yuav tau tus yuam kev lawm pob, cas thaum wb sib tham mas kuv mas nim nco nws hlub nws ua dab tsi los ua ciaj ua tuag kom tau nws, tab sis cas thaum yuav tau nws los es tsis muaj qhov niag ntawd lawm, pawv lawm, tsis thab nim nco nws, mus ua laj ua kam los yus thab nim xav txog nws, thab nim nco txog nws, los pom tom vaj tom tsev los cas zoo li, tsuas zoo li ntawd thiab xwb, tsis nim ua ib qho dab tsi rau yus lub siab no es kom yus nim muaj qhov tshua tshua txog nws no ces yog hais tias neb base lossis neb los sib yuav vim yog qhov nyuag feeling uas lossis qhov nyuag kev hlub uas neb to taub yuam kev ntawd xwb no ces thaum los mus sib yuav ib nyuag ntu qhov nyuag ntawd ploj lawm na, no ces neb kawg sib nrauj xwb, rau qhov yuav mus nrhiav qhov feeling ntawd los ntxiv no ces koj mus pom tus tshiab ces zoo li rov qab muaj qhov nyuag feeling ntawd tuaj no ces koj xav tias, u, ntshe niag tom no yuav yuam kev lawm xwb, tus no thiaj li yog tiag no ces neb txawm sib tso ces mus lawm. Ces feem ntau peb ib txhia niam txiv mas vim thaum nws los sib yuav nws base rau qhov nyuag feeling ntawd xwb no ces thaum los sib yuav tau ib nyuag ntu ib ob nyuag xyoo ces qhov nyuag ntawd ploj ces txawm cia li sib tso tseg rau qhov tsis nim muaj qhov nyuag feeling ntawd lawm no na. Qhov ntxiv mus ib txhia mas kuj ho sib yuav vim nws lus Mis Kas hais tias qhov sexual attraction na. Sexual attraction no mas xyov yuav piav li cas peb Hmoob thiaj li to taub los yom. Ces kuv muab piav li peb txiv neej to taub es saib puas nkag nej siab. Peb cov txiv neej mas feem ntau peb saib poj niam mas peb saib hais tias nws puas yog ib tug zoo nkauj no na. Mas peb muaj ib qho kev ntshaw uas xav tau nrog tus poj niam ntawd pw ua ke, lawv qhov sexual attraction na. Vim yog nws lub cev zoo nkauj yiag npliag no mas, yog li mas koj xav tau nws los koj xav nrog nws pw ua ke no na, peb siv lo lus ntawd na. No ces yog thaum koj pom nws koj nyiam nws vim nws txoj kev zoo nkauj xwb na, koj xav nrog nws pw ua ke xwb no na, ces neb txawm sib tham ces txawm pw ua ke ib ntus ces neb txawm sib yuav vim yog qhov nyuag zoo nkauj no xwb ces koj yuav tau ib nyuag ntu ces qhov nyuag sexual attraction ntawd ploj thiab pawv lawm no na. Rau qhov qhov nyuag sexual attraction ntawd mas thaum koj tsis tau nws mas koj yuav ciaj yuav tuag kom tau nws li xwb no na. Rau qhov hais tias zoo li nws mas nws zoo nkauj ua luaj li, lub cev mas nws yiag ua luaj li, mas tau nws mas ntshe nws yuav yog nas ej rau koj tiag tiag li lauj. Tab sis yuav tau los no hais ua cas thab nim zoo li koj siab xav no los mas. Thab nim zoo li koj siab xav pw tas lawm ces kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, nyias nyob nyias lawm xwb na yog. Ces ua yuj, ntshe yuav tau tus yuam kev lawm lauj, cas yus tsis muaj qhov feeling, qhov nyuag strong feeling pas tas, qhov nyuag zoo zoo nkauj yus yeej ntshaw ntawd los cas yuav los txog es kuj tsis zoo nkauj luaj twg tuaj lawm thiab no los mas yog, paub rog tuaj lawm thiab lauj. Yuav tsis txawj tu cev tuaj lawm thiab lauj, cas thaum hluas nkauj mas tu cev hnav tiab khaub ncaws mas zoo nkauj ntxiag mas rau khau lub siab mas ntxim siab luaj, cas los yuav tau yus rau khau khiab xwb ho sawv ntxov los los tsis ntxuav muag. Yuj, thaum ntawd ces tsis nkag yus lub siab li lawm los. Ces yog li ntau zaug ces muab tso tseg thiab, ces tsis sib haum ces muab tso tseg thiab. Vim yog qhov nyuag strong, yus pheej xav hais tias yuav kom tau tus zoo zoo nkauj haib haib, lub cev mas yiag yiag ntawd los no na, no ces yuam kev thiab no ces yog thaum tau los tsis zoo li ntawd lawm no ces koj txoj kev hlub lossis koj cia li tsuag rau nws lawm no ces ntau zaug tej yam no ua rau yus tsis sib haum xeeb ces sib nrauj li thiab no na. Ces yog li, yog hais tias peb base peb qhov marriage rau tej yam li no xwb ces lub neej txij nkawm no kawg plam li xwb, kawg puas li xwb. Yog koj hais, yog tias neb hais tias sib yuav vim yog kuv hlub hlub koj, koj hlub hlub kuv, sib yuav, tab sis lwm hnub qhov niag hlub hlub ntawd ploj lawm ces tag li lawm no na. Lossis sib yuav vim zoo nraug, cev mas ntxiag, zoo nkauj ntxiag, tab sis mas thaum yuav tau los no fwj txwv los tuaj, thaum no plaub hau los tsis ntsis lauj, twb tsis nco qab txhuam hniav thaum sawv ntxov thiab lauj, ces tsis nim muaj qab hau dab tsi rau yus lawm no na. Qhov ntxiv mus ib txhia mas kuj yog family los cultural pressure thiab no na. Txhais tau hais tias peb yam li peb Hmoob na, niag ntxhais twb tsis nyiam niag txiv ntawd, niag hluas nraug ntawd li los niam txiv pheej muab yuam kom yuav li, rau qhov tej zaum nws yog ib tug tub nom tub tswv, lossis nws yog ib tug tub nplua nuj, niam txiv nplua nuj, lossis nws yog ib tug tub kawm txawj kawm ntse, ces niam txiv pheej hais tias yuav tus tub ntawd thiaj tsis tau mas koj yuav tsum yuav, ces koj pheej muab nws yuam yuav na na. Nws twb tsis nim hlub li, nws twb tsis nim nyiam li los koj pheej muab nws yuam yuav, ces lwm hnub sib yuav tau ces nws los yeej tsis nim hlub niag txiv, nws lub siab txias, txawm twb muaj plaub tsib tug me nyuam lawm los yeej tsis muaj qhov niag hlub ntawd li na. Nws yeej lub siab yeej qhuav qhawv txias qhawv li xwb na. Ces pom lwm leej lwm tus uas txaus nws siab na ces nws pheej ntshaw, nws pheej ntshaw, ces ib hnub tsis mus los ib hnub yuav mus no na. Tib yam nkaus li tus txiv li thiab. Yog hais tias niam txiv pheej yuam kom koj yuav tus ntxhais no, tus ntxhais no yog ib tug ntxhais nom ntxhais tswv, ntxhais muaj nyiaj, ntxhais tsim txiaj kawm ntawv siab, tab sis mas koj yeej tsis nim hlub li, koj twb tsis nim nyiam li thiab na. Tab sis mas niam txiv lossis qhov niag culture koj nyob pheej yuam li, peb thaum peb Hmoob nyob Nplog teb na yog pheej yuam yuav li no ces lam yuav xwb, tab sis mas tsis nim muaj txoj niag kev hlub li no na. Mas tib neeg mas nco qab ntsoov yuav tsum yog koj make qhov commitment tshwm hauv koj lub siab tuaj lawm mas thiaj li yog tiag tiag. Ho yog tias lam xwb mas lam xwb tiag, lwm hnub xav hloov siab ces hloov, lwm hnub teeb meem tshwm tuaj ces nyias mus nyias, especially nyob rau lub teb chaws no thiab os. Yog lam nyob li Nplog teb no mas lam ua li hais sib yuam es lam yuav li lawm es koj qhov culture yeej muab neb cob tuag nthi tsis pub neb sib nrauj li es lam xwb no mas lam xwb os cov laus thaum ub na. Tab sis mas tuaj txog teb chaws no mas ua li pas tas kuv hais, teb chaws freedom na yom, teb chaws ywj siab ces teb chaws no mas tsis zoo yuam yuav li, yuam yuav ces nyob yog ntu xwb ces nyias mus nyias, rau qhov twb tsis muaj txoj kev hlub no ces ntau zaug cultural pressure tej yam li no ua rau peb sib yuav yuam kev thiab no na. Lam yuav ces yuav tau tsis nim hlub ces lwm hnub ces sib nrauj thiab. Qhov ntxiv mus tej zaum mas yus ho yuav vim yog yus xav escape no na. Xav escape no mas txhais tau li no, ib yam li tus ntxhais, nws nyob rau lub cuab lub yig uas niam txiv tsis hlub li, mas nws ua li niam txiv muab yuam ua qhev lossis muab yuam nyob hauv vaj hauv tsev ua zaub ua mov noj ntxuav tais diav, yuav nrog tej phooj ywg mus saib movie xwb los niam txiv tsis pub mus li ntag, yuav nrog tej phooj ywg mus ua si xwb los tsis pub mus li thiab ntag. Yuav ua dab tsi los tsis tau li, kom los kawm ntawv tag ces los mus nyob hauv vaj hauv tsev ces los mus tu vaj tu tsev xwb ces nws yog ib tug ntxhais, nws yuav tsum muaj kev tawm sab nraud lossis nws yog ib tug tub yuav tsum muaj kev tawm sab nraud thiab na. Ces ntau zaug ces nws pom thawj tug hluas nraug xwb ces nws cia li mus yuav li lawm, rau qhov nws xav escape lossis xav khiav hauv lub cuab yig uas muab nws yuam ua lub neej uas nws tsis kaj siab li ntawd na yog. Ces tsis hais peb tej tub tsis hais peb tej ntxhais li, yog koj los mus nyob rau ib lub neej cuab lub yig uas ua rau koj tsis xav nyob na yog, cuag li ua li zaum kuv hais ib zaug, cuag li tshav rog xwb na hauv lub cuab lub yig na. Cuag li hauv qhov war zone, qhov battleground uas los mus sib tua sib cav sib ceg cuag dab tsi xwb mas koj mam xav khiav tawm lub niag neej lub niag cuab lub niag yig zoo li ntawd ces koj pom thawj tug xwb tseem zoo tsis zoo los tsuav yog nws kam yuav xwb ces cia li yuav li ces tawm vaj tawm tsev ces yus twb tsis nim hlub li tab sis mas lam yuav kom dhau qhov niag ntawd ces lwm hnub nyob nyob ib ntus ces tsis sib haum ces sib nrauj. Vim yog yus tsis yog yuav los ntawm txoj kev hlub uas yuav cog kom tob ho yog yuav vim yus xav khiav tawm hauv yus lub cuab lub yig vim tsis muaj txoj kev sib hlub los vim niam txiv muab yus qhuab yuam, pheej kom yus rauj siab kawm ntawv tswj tuag nthi tsis pub tawm mus ua si no ces ntau tus ntxhais ntau tus tub, feem coob mas vim yog ntau tus ntxhais rau qhov peb nyob rau tiam uas niam txiv yuam cov ntxhais dua no ces cov ntxhais tsis tshua muaj freedom ntau thiab no ces feem ntau cov ntxhais yog cov uas cia li lam mus khiav mus yuav txiv lossis mus caum hluas nraug li lawm. Tab sis mas nws twb tsis nim hlub tiag tiag, twb tsis nim nyiam tiag tiag, lam mus yuav ces yuav ib ntus tsis sib haum ces lawv los tsis hlub nws thiab no ces thaum kawg ces nkawd end up sib nrauj li thiab no. Vim yog hais tias koj tsis hais tias wb yeej txaus siab sib yuav, wb yeej sib hlub txaus, wb yeej muab soj ntsuam txaus hais tias kuv mas haum koj, koj haum kuv, kuv nyiam koj, koj nyiam kuv, kuv hlub koj, koj hlub kuv tiag mas kuv yuav txaus siab nrog koj ua txij ua nkawm txog hnub wb tuag no na. Tsis tau los mus xav txog tej no, tsis xav nyob lub vaj lub tsev no xwb ces tsuav yog niag hluas nraug ntawd kam xwb ces khiav li lawm no ces thaum kawg ces kev sib hlub tsis cog tob tsis cog ruaj cog khov ces kawg sib nrauj xwb. Mas yog li yog hais tias lus Meskas tias yog peb qhov motive rau txoj kev sib yuav na, peb yuav vim peb muaj qhov nyuag feeling li ntawd, lossis peb yuav vim peb muaj qhov strong sexual attraction rau tus tib neeg ntawd, lossis peb yuav vim niam txiv yuam yus yuav tus tib neeg ntawd, lossis peb yuav vim yog yus tsis xav nyob hauv yus lub cuab lub yig yus lam mus yuav niag ntawd no ces yog peb qhov motive rau txoj kev sib yuav yog li ntawd xwb no ces feem ntau txoj kev sib hlub no yeej tsis kav ntev pes tsawg. Txawm kav los yeej tsis niam muaj txoj kev sib hlub li no, lam nyob li uas kuv pheej hais peb cov laus uas lam xwb, lam yuav tau lawm ces lam xwb, tab sis mas kom yus yuav kaj siab nrig rau yus txoj kev hlub, yus yuav hlub yus tus txiv hlub yus tus poj niam tiag tiag uas hlub hauv nruab siab tawm tuaj uas tseg tsis tau nws, hlub nws tiag tiag, nco nws tiag tiag, es yus yuav ua txhua tsav txhua yam txhawb nws, pab nws, hlub pab nws, txhawb nws li, tsis muaj qhov no nyob hauv yus lub siab no na. Twb tsis nim xav pab nws, tsis nim xav txhawb nws, lam nyob xwb, lam nyob ua ke xwb, rau qhov laus lawm, me tub me nyuam los puv vaj puv tsev lawm ces lam nyob xwb. Tab sis mas yus mas rhuav, kuv rhuav koj, koj rhuav kuv heev li na, rhuav each other heev li na. Rau qhov hais tias yus tsis muaj qhov right motive los mus sib yuav, ho yus lam sib yuav vim the wrong motive na. No ces tej yam wrong motive li no ua rau peb lub neej puas tsuaj li thiab. Tej no yog uas yog yeeb ncuab yuav los tawm tsam peb txoj kev sib hlub li thiab no. Ces ceev faj tej yam li no, ua zoo xav txog tej yam li no. Ho muaj tej yam li no hauv neb lub neej vim thaum neb sib yuav vim yog wrong motive los mus sib yuav los yuav tau txhim kho make it into a right motive rau neb lub neej. Mas cov no yog cov peb tseem saib yav tom ntej yuav kho li cas kom sib haum xeeb. Qhov ntxiv mus different expectations txog txoj kev sib yuav. Yus xav hais tias ntshe yuav tau nws los mas nws yuav ua li no rau yus, yus yuav lub neej mas yuav kaj siab na. Qhov uas different expectation uas peb txhua tus muaj na yog li uas kuv twb hais uas zaum peb hais txog love language no yog ntshe kuv yuav tau nws mas nws mas yuav paj rau kuv txog kuv lub birthday los nws yuav coj kuv mus noj ib pluag mov, sing happy birthday rau kuv, txog wb lub anniversary mas nws yuav coj kuv mus vacation rau qhov ub qhov no. Tab sis cas yuav tau nws los na hais lo lus kuv hlub koj los tsis hnov, txog yus birthday los tsis ua ib yam dab tsi li, txog anniversary los twb hnov qab nws yeej tsis khe txog li. Qhov expectation no cia li ua rau koj tu siab rau nws, cia li ua koj ntxub nws tuaj li thiab no na yog. Lossis koj xav hais tias yuav tau nws los mas nws yuav los ua zaub ua mov rau koj noj, nws yuav los hais lo lus zoo txhawb koj, nws yuav tias honey koj los txog tsev lawm los cas kuv nco koj luaj li. Tab sis cas yuav tau nws los na los txog tsev los vaj tse los tsis tu, yus zaub mov los tsis tiav, ua cas es los txog tseem tsawm yus thiab hais tias ua cas koj los tsis yuav dab tsi los rau wb noj li thiab. Tej yam li no, koj thaum koj tsis tau yuav nws koj qhov expectation mas nws yog li no na na yog. Tab sis cas koj yuav tau nws los txog na nws coj niag cooj pwm txawv li qhov koj xav ntawd. Ces thaum no ces koj lub siab tsis npuab nws li lawm los koj ntshaw li no mas thiaj li ua rau koj puv npo txoj kev hlub, tab sis mas nws coj niag cooj pwm txawv txawv li na na. coj tau niag cooj pwm txawv txawv li, koj tsis nyiam li, tsis nkag koj siab li no ces koj txoj niag kev hlub rau nws cia li txias thiab tsuag li lawm no na. Rau qhov koj muaj different expectation, tab sis mas nws coj tau ib niag cooj pwm txawv li qhov koj xav ntawd no ces thaum ntawd cia li ua rau koj txoj kev hlub tsuag li tiag tiag li os. Ces vim nws tsis txawj ua li haum li koj txoj kev ntshaw, lossis nws yuav tau koj los nws xav kom koj coj li no tab sis mas tus neeg no tsis yog koj na, peb xav hais tias koj tus txiv yuav tau koj los mas nws xav kom koj coj li ib tug niam tsev ntse ntsuav no na, ib tug niam tsev uas yuav txhawb yus tus txiv ua nom ua tswv, tab sis yuav tau niag niam tsev los nws tsis coj tau niag cooj pwm zoo li ntawd. Ces ua rau niag txiv txaj muag lauj no. Nws expect kom koj carry ib qho role no na. Txhais tau hais tias koj yuav tau ib tug poj niam los koj xav kom nws coj li ntawd, koj yuav tau ib tug txiv los koj xav kom nws coj li ntawd, tab sis cas yuav tau niag txiv los es tseem cia yus ua txiv neej thiab xwb na, nws twb tsis ntaus thawj li, yog ua dab tsi los nws tias koj niam nyob ntawm koj xwb mas. Tab sis mas koj ntshaw kom tus txiv no los mus ntaus thawj hauv koj lub cuab lub yig, los mus cob tej me tub me nyuam kom tsis txiaj, los mus nrhiav nom nrhiav haus, tab sis koj yuav tau niag txiv los nyob zaum hauv saib TV dab tsi los koj niam nyob ntawm koj xwb, koj niam nyob ntawm koj xwb. Koj rhuav niag txiv zoo li no, vim hais tias koj muaj ib qho expectation hais tias koj tus txiv no nws yuav tsum yog ib tug coj tus yam ntxwv, coj tus cooj pwm coj li no na, lossis koj yuav tau tus poj niam no koj muaj ib qho expectation hais tias tus niam tsev no yuav tsum coj li no na, nws qhov role yog dab tsi, tab sis mas thaum los txog tsis coj li ntawd ces kev hlub tsuag kev hlub txias rau nws li no na. Qhov ntxiv mus yog uas lawv hu hais tias sexual performance. Sexual performance no mas txhais tau hais tias, kuv saib qhov no peb tso lwm lub as thiv tso peb mam kawm mas, rau qhov hais tias zoo li yuav siv sij hawm ntev los mus hais txog ob qho kawg tom no thiab no ces twb yuav xaus lesson no thiab, tab sis mas vim peb sij hawm los twb ho yuav tag lawm thiab no ces cia tos lwm lub as thiv peb ho mam li los kawm ntxiv, es lwm lub as thiv peb mam li saib ntxiv. Ces peb nyuam qhuav saib threat thib ib lossis yam teeb meem thib ib uas yuav los mus tawm tsam peb txoj kev hlub xwb no, tseem tshuav thib ob, thib peb, thib plaub, thib tsib, pas tas kuv tias muaj tsib yam diam no na. Ces yog li qhov uas thib ib no mas yog yus tsis txawj adjust no ces muaj ntau ntau yam nyob rau hauv li, ces peb saib txhua tsav txhua yam uas nyob rau hauv qhov thib ib no no ces lwm lub as thiv peb ho mam li saib ntxiv thiab saib ob qho xaus uas txog qhov thib ib no ces peb ho yuav los mus rau lesson thib ob lawm no ces lwm lub as thiv peb mam li saib ntxiv. Es ua ntej no ces peb mloog ib txoj nkauj tag no ces lwm lub as thiv peb mam li.